ที่พูดไปเรื่องให้ทำความรู้สึกตัวถ้าเราทำความรู้สึกตัวไปเรื่อยๆเขาเรียกว่าฝึกสติฝึกสติเราฝึกสติไปเรื่อยๆแล้วมันสะสมกำลังของสติต่อไปมันจะเป็นสมาธิจากเราที่เราฝึกสติไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยมันจะเป็นสมาธิสมาธิคือจิตมันตั้งมั่นมันจะทันความคิดมันจะทันอารมณ์เข้ามาเรารับอารมณ์เข้ามาชอบใจไม่ชอบใจเราจะรู้ทันสติเรามีเรารู้ทันสติมันตั้งมั่นเป็นสมาธิมันจะรู้ทันคิดขึ้นมาเราก็รู้ทันความคิดรู้ทันความโกรธจะเห็นมันคิดจะเห็นมันโกรธมันจะมีคนเห็นความโกรธอยู่คนหนึ่งเห็นมันจะแยกกันให้เราเห็นแยกกายแยกจิตแยกรูปแยกนามให้เราเห็นว่ามันเป็นคนละอันมันไม่ใช่อันเดียวกันเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนมันเป็นอันเดียวกันเพราะว่าเรายังไม่มีสติเราไม่มีสติมันก็ไปกับความคิดทั้งวันความคิดกับเรามันเลยเป็นอันเดียวกันเป็นเนื้อเดียวกันมันยังแยกไม่ออกแต่ถ้าเรามีสติจิตสะสมไปแล้วมันเป็นสมาธิจิตมันตั้งมั่นแล้วมันถึงจะทันความคิดมันถึงจะแยกกายแยกจิตให้เราเห็นมันคิดเห็นมันโกรธแล้วเราก็ไม่ไปคิดไม่ไปโกรธกับมันพอมันคิดขึ้นมาพอมันโกรธขึ้นมาเรารู้ทันมันก็ดับเนี่ยเห็นการเกิดดับเห็นการเกิดดับก็เป็นวิปัสสนาเรียกว่าเห็นไตรลักษณ์เห็นไตรลักษณ์เห็นการเกิดดับทีนี้ทุกข์เราจะน้อยลงเราทันความคิดเราทันความโกรธแล้วนี่ทุกข์เราจะน้อยลงเพราะแต่ก่อนเราเป็นคนคิดเราเป็นคนโกรธทีนี้เราเห็นมันคิดเราเห็นมันโกรธเราก็ไม่ไปคิดกับมันเราก็ไม่ไปโกรธกับมันเราทุกข์เราเลยน้อยลงตัวตนเราก็น้อยลงไปพร้อมกันกิเลสเบาบางไปพร้อมกัน Okay, last night, as I was giving you the guidance and meditation instruction is to have the awareness of the body the whole day and practice the sati continuously all the time from the rise of the bed until you sleep. So as your sati increase and gain strength, you develop into samadhi, where your citta is concentrated, right? So once your citta is concentrated, then you are able to catch up with your thought. So when you're able to catch up with your thought, then when this emotion, whether like or dislike, arise, because your sati is strong, then you do not follow the emotion, right? So when your sati is strong, you catch up with the thought and anger. When anger arises, you're able to separate the anger and the citta. They are two separate things. When your sati is firmly established. Before that, when your sati was weak, you can't see that. They are two separate things. You thought it's all the citta, and the thought are in one is yours. So because of that, when the thought arises, and then you just spend with the thought the whole day, your citta is sent out from the body. So because you can't separate them, so it's very important that you establish the mindfulness, which will lead you to concentration, samadhi.
and then you see the thought, you know. So once you have, when the anger arises, you don't catch up with the anger, or when the thought arises, you don't catch up with the thought. So everything will cease. So when you can see that everything cease and rise and cease, that's actually called insight meditation, vipassana. And you also be able to see the tilakkhana, which is the three characteristics of all phenomena. From then onwards, your dukkha will be less because of your sati is very firmly established. So if you're able to see both thought and anger rise and cease, dukkha will reduce, and also your kilesa will also diminishing with that, you know, because now that you see the thought arise and you don't follow the thought, and the thought just sits by itself. Anger arise, you know, you don't follow with anger, then you don't get angry, just let it be. And then the concept is about the self, who you are, you know, it's less and less, and that's why your defilement is reduced. เมื่อมันเป็นสมาธิแล้วจิตเราตั้งมั่นแล้วนี่มันจะทันความคิดจะเห็นมันคิดจะเห็นมันโกรธจะเห็นมันหงุดหงิดจะเห็นมันไม่พอใจทีนี้เราก็รู้เฉยๆอย่างเดียวมันคิดขึ้นมาเราก็รู้เฉยๆเพราะว่ามันแยกกายแยกจิตให้เราเห็นแล้วเรารู้ว่ากายกับจิตมันคนละอันแล้วคิดขึ้นมาเราก็รู้เฉยๆโกรธขึ้นมาเรารู้เฉยๆหงุดหงิดขึ้นมาเราก็รู้เฉยๆเราอย่าไปโกรธกับมันเราอย่าไปหงุดหงิดกับมันเห็นมันโกรธก็รู้เฉยๆเห็นมันหงุดหงิดรู้เฉยๆเนี่ยรู้เฉยๆอย่างเดียวแบบนี้ไปเรื่อยๆต่อไปมันก็จะเป็นอัตโนมัติเองใหม่ๆมันก็จะเผลอไปคิดอยู่เรื่อยเหมือนกันนะพอมันเผลอไปคิดเราเอากลับมารู้เฉยๆเหมือนเดิมรู้เฉยๆอย่างเดียวนะรู้เฉยๆไปเรื่อยๆจนมันชำนาญคิดขึ้นมาก็รู้เฉยๆโกรธขึ้นมาก็รู้เฉยๆไม่ต้องไปคิดกับมันไม่ต้องไปโกรธกับมันรู้เฉยๆอย่างเดียวอันนี้เขาเรียกว่าทันความคิดแล้วเห็นมันคิดแล้วต้องรู้เฉยๆอย่างเดียว So as you say, once your sati is fully established, then you lead to samadhi, where your citta is also established strongly, and then you'll see your thought. You're able to catch up with the aramana, which is the emotion, like annoying, anger, irritating, you know. So when those thoughts arise, you should just be chay, meaning just like just not reacting, just be still. All right, and same as you know, anger, irritating, you know, just let it be, just be neutral, because your you know, the sati and the samadhi, they actually be able to separate the body and the citta, nama rupa. So you don't need to, so just be still, so you don't follow with the thought, you don't follow with the anger to get angry with the person, you know, if the person causes you angry. So you just like be still all the way until eventually you become skillful, and then all things will be automatic, you know. So initially, if you actually you know, you forgot, or you overbound, you know, you overlap, you forgot that, then you bring it back the mindfulness, and just keep maintaining this until you become skillful of how to keep your citta to be like still, not to be reactive to thought, you know, and emotions. ก็รู้เฉยๆให้มันต่อเนื่องไปต่อไปมันจะเป็นอัตโนมัติเองเป็นอัตโนมัติโดยที่เราไม่ได้บังคับมันจะเป็นของมันไปเองมันจะหมุนของมันไปเองนะ
มันจะหมุนไปเองเหมือนตอนนี้ที่เรายังไม่มีสติเนี่ยความคิดกิเลสมันจะหมุนไปเองเหมือนกันมันเป็นกิเลสหมุนนะมันไม่ใช่ธรรมหมุนแต่ถ้าเราสติรู้ทันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันคิดมารู้เฉยๆไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นธรรมมันจะหมุนอยู่ทั้งวันมันจะหมุนเองโดยหลักธรรมชาติจะเป็นไปเองมันจะพัฒนาของมันไปเรื่อยๆจนเป็นมหาสตินะมันจะพัฒนาไปจนเป็นมหาสติกิเลสก็ละเอียดเข้าไปเรื่อยนะสติปัญญามันก็ละเอียดเหนือกิเลสไปเรื่อยๆทุกเราก็น้อยลงเบาลงไปเรื่อยๆเหมือนกันนี่คือมาจากการที่เราฝึกสติผลของมันจะเป็นแบบนี้นะต่อไปมันจะพ้นจากทุกข์ต่อไปจะพ้นจากทุกข์เองถ้าเราทำไปเรื่อยๆทำให้มันต่อเนื่องSo we just ask you to like to be cherry, like just to be aware and let it be still about it until it become automatic without you forcing it. All right, you go by itself. So just like now you don't have the sati, so the kilesa is turning around. Meaning the kilesa actually is circling you, meaning that it's causing you to a lot of suffering. So if you build up the sati, the mindfulness, you're able to catch up with the thought, then you're able to see the Dhamma, and if you maintain that, accumulating that to become greater strength, you turn into Mahasati, great sati, mindfulness. And then your satipanya, meaning mindfulness and wisdom, will become more refined, and eventually your kilesa will also reduce tremendously. This is a result of practicing the sati and awareness. And eventually, you do it all the time, eventually you're able to escape from this sea of samsara, the cycle of birth and death. And you have to do it continuously, this practicing of sati and awareness. คำว่ารู้เฉยๆคือมันคิดขึ้นมาเราไม่ไปคิดกับมันคิดขึ้นมาเราก็รู้เฉยๆคือเราปล่อยคิดแล้วปล่อยไปไม่ไปคิดกับมันไม่ไปปรุงแต่งมันแล้วก็ดับนะคิดขึ้นมามันก็ดับมันหงุดหงิดขึ้นมามันก็ดับนะถ้าเรารู้เฉยๆมันจะดับเพราะมันไปต่อไม่ได้เพราะเราไม่ได้ไปปรุงแต่งมันก็เลยไม่ทุกข์ที่มันทุกข์เพราะเราไม่รู้เฉยๆเพราะเราไปกับความคิดแล้วไปปรุงไปแต่งก็เกิดความโกรธความเกลียดความรักความชังขึ้นมาเพราะสติเรายังไม่ทันอันนี้บอกวิธีไปเท่านี้ก่อนเพราะตอนนี้ต้องเอามาขั้นเบสิกคือรู้สึกตัวไปก่อนอันนี้มันยังอยู่ข้างหน้านะมันยังไม่ถึงเวลาแต่จะบอกเกริ่นไว้ก่อนอันดับแรกเราต้องมีสติรู้สึกตัวไปก่อนยืนเดินนั่งนอนเคลื่อนไหวไปมามีสติรู้สึกตัวตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับอันดับแรกทำอย่างนี้ไปก่อนมันถึงจะไปเป็นรู้เฉยๆได้ต้องให้มันทันความคิดเห็นมันคิดเห็นมันโกรธก่อนถึงจะไปรู้เฉยๆได้ตอนนี้เอาแค่ความรู้สึกตัวไปก่อนนะรู้สึกตัวในการใช้ชีวิตประจำวันของเราเอางานที่เราทำในชีวิตประจำวันมาเป็นเครื่องฝึกสติทำได้ตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับไม่ต้องนั่งหลับตาวิธีนี้ทำตื่นนอนมาไม่ได้หลับตาอยู่แล้วเพราะเราต้องทำงานเอาเวลาที่เราลืมตานี่แหละมาภาวนานะมันจะได้ภาวนาทั้งวันเราไม่ต้องไปรอภาวนาเฉพาะตอนนั่งหลับตาอย่างเดียว
เวลาไม่หลับตามีมากเราเอาเวลาไม่หลับตานี่แหละมาภาวนานะให้มีสติรู้สึกตัวอยู่ตลอดเนี่ยได้ภาวนาทั้งวันSo it's not just let the mind be still or not reactive or just knowing. It's meaning that when the thought arises, you don't react to it. All right, you just let it be. No fabrication, that you don't add anything to it further. So, for example, annoying or irritating arise, you don't follow with it. You don't fabricate. So you will not get annoyed because you don't follow. You just add fuel to the annoying, right? Or any anger, hatred arise or any dislike, you don't follow with it. Then the thing was this. Now you can't because your sati is not established. So you just follow all those emotions. It causes you a lot of suffering. So we're saying that in order to able to practice until like just be still and knowing and not reacting, first he said that now the most important thing that is letting you know the advanced stage. But the foundation, still back to the foundation, is that now is your job is to practice mindfulness first. Meaning to have the awareness of the body, the whole day, the postures, the movements as you walk and everything. You do that first, because once you have the awareness, mindfulness is very strong, then you are able to catch up with the thought. Then you can use this just the knowing and not reacting. You know what I'm saying? Because that is a bit more advanced. So because you have to catch up with the thought first before you can like just knowing and let it be. Don't let the thought proceed further. So he's saying that now important that you use your daily chores, your work, as a tool to practice mindfulness and awareness throughout the whole day. Because this time when you open your eyes and you just doing your work, daily routine, and because most of us we have to work and deal with the world as you wake up, and we don't have time to like sit down and close the eye and meditate. So you put open eyes and you practice mindfulness the whole day, then you have all the time. As you work, you have the whole day. The time you can use that for meditation, right? Just right now, you just maintain the awareness, mindfulness the whole day. Then it's meditation for you the whole day, all the time. วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายเพราะว่าเราไม่ต้องนั่งหลับตาก็ภาวนาได้มีเวลาเราค่อยนั่งหลับตาตื่นขึ้นมาแล้วมันมีงานทำมันนั่งหลับตาทั้งวันไม่ได้เราเอาเวลานี่แหละลืมตาอยู่เนี่ยมาภาวนานะทำงานอะไรอยู่แล้วก็มีสติมีความรู้สึกตัวอยู่กับงานที่เราทำมันได้ภาวนาทั้งวันแบบนี้มันง่ายแล้วมันทำได้ตลอดเวลามันไม่เลือกการไม่เลือกสถานที่คือทำได้ภาวนาได้ทั้งวันทำตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับมันเผลอไปเอากลับมารู้ตัวเผลออีกก็เอากลับมารู้ตัวอีกนะเผลอทั้งวันเอากลับมารู้ตัวทั้งวันรู้สึกตัวทั้งวันนะได้ภาวนาทั้งวันทำต่อเนื่องแบบนี้แล้วมันจะเป็นไวมันจะทันความคิดไวตั้งใจทำลองทำดูนะHe says that this is a easy method to practice the meditation because most of us don't have time to close the eyes and meditate like the conventional way. This is a method that he teaches you that you can open the eyes and you can meditate the whole day. Because once you rise from the bed, you have to open your eyes and start do this, do that, and have other chores to do.
So this is a method of meditation that you can do it all the time. You don't have to choose a place and anywhere that's suitable. Just anything that you do in your daily chores or your work, you can do it. So as you practice this mindfulness and awareness, sometimes you might be careless or you might, overlook. Then you got to bring back the awareness back to the body. Sometimes it goes up again. You have to bring it back to the awareness to the body. You this keep happening the whole day. You have to do it the whole day as you work. By opening up eyes, open up your eyes, right? So you must be able to catch up. If you practice this continuously and put a lot of effort, then you're able to catch up, meaning that your mind will be able to catch up with the thought, right? If you do this continuously, and then he asks you to you should endeavor, put effort in this practicing of meditation, and should give it a try. มีใครไม่เข้าใจก็ถาม If anybody not have doubt or question, you can ask. Okay, Bante, can you ask Luang Por this from my experience? It's on anger. Okay, so sometimes when I get angry, if I follow the thoughts, it's very difficult to stop, and it will get worse. So what I did was, I changed my approach. I just watched the anger, and it was a different feeling altogether. And all of a sudden, it becomes cool. Is that correct? Is that a correct approach? I just look at the anger. Okay. คือความทำของโยมคือ เวลาแกมีความโกรธแกรู้ว่าถ้าผมตามความโกรธนั้นมันถ้าพอผมคิดด้วยกันกับความโกรธนั้นมันไม่หยุดมันจะทำให้เราทุกข์ใช่แค่เราต้องเอากลับมาใช่แต่เขาเป็นวิธีเขารู้ว่านี่ทำให้โกรธก็เลยเขาเป็นวิธีว่าถ้าความโกรธเกิดขึ้นผมเพ่งกับความโกรธนั้นแล้วก็เขารู้สึกว่ามันความโกรธนั้นมันลดลงอันนี้เป็นวิธีถูกไหมมันเขารู้สึกว่าความโกรธแกเพ่งกับความโกรธนั้นคืออะไร you just concentrate at it มันโกรธขึ้นมาเรารู้ทันมันแล้วเราไม่ไปปรุงแต่งต่อเอากลับมารู้สึกตัวแล้วความโกรธมันจะเบาลงความโกรธมันจะน้อยลงมันจะทันมันจะดับไวแต่ถ้าเราไปปรุงแต่งต่อมันจะไม่ดับง่ายนะเหมือนเราไปเติมเชื้อให้ไฟมันก็ยิ่งจะลุกแรงขึ้นนะมันก็ทำให้เราทุกข์มากขึ้นเราไม่ไปปรุงแต่งพอรู้ว่ามันโกรธเรากลับมารู้สึกตัวความโกรธมันจะดับลงแต่มันจะดับเร็วหรือดับช้ามันอยู่ที่กำลังสติของเราว่าเราทันไวขนาดไหนอยู่ที่สติตัวที่จะไปหยุดมันได้คือสติไม่ต้องไปเพ่งไม่ต้องไปจ้องมันนะเอากลับมารู้ตัวรู้สึกตัวไม่ไปปรุงแต่งให้มันความโกรธมากขึ้นไม่เติมเชื้อให้มันไฟมันก็ดับทำแบบนี้ที่มันโกรธเพราะสติเราไม่ทันความคิดนั่นแหละมันเลยโกรธถ้าสติเราทันความคิดพอมันโกรธมาเรารู้ทันมันก็ดับจะเห็นการเกิดดับแบบนี้อยู่ทั้งวันโกรธขึ้นมาอีกรู้ทันมันก็ดับอีกคิดขึ้นมารู้ทันมันก็ดับหงุดหงิดขึ้นมารู้ทันมันก็ดับมันเกิดดับอย่างนี้โดยหลักธรรมชาติของมันอยู่แล้วแต่เราไม่มีสติเราไม่ทันความคิดเราไม่ทันความโกรธมันเลยทุกข์เพราะมันไปปรุงแต่งต่อไปเติมเชื้อให้มันไฟมันเลยไม่ดับแค่นี้ก่อน So you said that when anger arises,
you don't follow with it lah. You don't follow the anger, and you don't meaning that you catch up with it. The anger arise, then you don't fabricate lah. You don't just like you don't. Now you bring back the awareness back to the body. Bring the awareness back to the body. Then your anger will be less. Because when anger arises and you fabricate further, then your anger will more and more. Just like you add fuel to the fire, fire will become even more. So how fast or how slow you can sort of bring down the anger is from your mindfulness. Mindfulness is the key, like the brake of the car to stop the anger lah. Is there no need to go and focus or look at the anger? No, you don't need to, and no need to like go and fabricate further. Of course, like what you're doing. So this is like not adding the fuel to the fire, right? The reason why is now we become angry because our sati cannot catch up with the thought, cannot catch up with the anger. If your sati is able to catch up with the anger, and you know that it arises, then it will cease by itself. This is a natural thing. Things will rise and cease. So he keep reiterating that you must practice the sati to be able to catch up with all the emotion, the thought, and with that you don't add fuel to it. You don't follow the thought. Your dekha will be less. And now your dekha cannot be reduced because your state is still not fully established. You have a deeper question? You have a deeper question? Yeah. You turn to another person. Hello, Luang Por. My question is, when I meditate, I have tension in the head, around the eyes and the nose. So do I ignore the tension and just focus on the breathing? That's my first question. Second question is, okay. Sure. Thank you. เวลาผมภาวนาคือตอนภาวนาเนี่ยผมรู้สึกว่ามีในหัวแล้วก็หรือในตามันกดดันมันเครียดแล้วก็ที่นี่ผมต้องเพ่งกับความเครียดนั่นเลยผมต้องกลับมารู้สึกตัวที่หายใจเข้าออก So your breath meditation is now. Yes. I do this more. ที่เราเครียดเพราะเราไปบังคับมันเราไปบังคับมันไม่ธรรมชาติมันเลยเครียดทำให้ปวดหัวทำให้อึดอัดทำให้ไม่สบายเพราะว่าเราไปบังคับมันต้องทำแบบให้มันเป็นธรรมชาติเหมือนกับตอนที่เราไม่ได้นั่งภาวนาเนี่ยเราทำงานนู่นนี่นั่นมันก็หายใจอยู่แต่เราไม่ไปทุกข์กับการหายใจเพราะมันเป็นธรรมชาติสบายๆนะแต่นี่พอเรามานั่งเอาลมเข้าพุทออกโทอย่างนี้เราไปบังคับไปเพ่งไปจ้องมันเลยทำให้เราปวดหัวทำให้เราเครียดเราต้องทำแบบสบายๆนะอย่าไปจริงจังมากทำตามหน้าที่นะมันสงบก็เอามันไม่สงบก็เอามันสงบก็รู้มันไม่สงบก็รู้เอากลับมารู้อยู่กับลมเข้าพุทออกโทเหมือนเดิมทำสบายอย่าไปเครียดอย่าไปเครียดมันจะต้องกัดฟันใส่มันจะต้องสงบให้ได้อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันเราบังคับมันความอยากเรามากเกินไปมันเลยทำให้เราเป็นทุกข์ต้องทำแบบสบายอย่าไปเครียดอย่าไปบีบอย่าไปบังคับมันทำตามหน้าที่สงบก็เอาไม่สงบก็เอาสงบก็รู้ไม่สงบก็รู้อย่าไปเครียดกับมันทำง่ายๆสบายแบบนี้นะถ้ามันนั่นมากเราก็มาเดินรู้สึกตัวเอาก็ได้นะเดินไปเดินมารู้สึกตัวอยู่กับการเดินก็ได้มันทำได้ตลอดเวลาไม่ใช่จะนั่งทำได้อย่างเดียวไม่หลับตาก็ทำได้เดินอยู่ก็ทำได้ยืนอยู่ก็ทำได้นอนอยู่ก็ทำได้นะ
ทำงานอยู่ก็ทำได้มีสติอยู่กับงานรู้สึกตัวอยู่กับงานที่เราทำทั้งวันทำได้ทั้งวันไม่ใช่จะทำได้เฉพาะเวลานั่งหลับตาอย่างเดียวทำได้ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนทำได้หมดเนี่ยที่มันเราทุกข์เนี่ยเพราะเราบังคับมันความอยากเรามากเกินไปเราอยากจะให้มันสงบเนี่ยมันจะต้องสงบนะพอมันไม่สงบเราก็ทุกข์เพราะมันไม่ใช่เป็นธรรมชาติเราไปบังคับมันเราไปเพ่งไปจ้องมันเกินไปมันเลยเครียดพอเครียดมันเลยทำให้เราปวดหัวทำให้เราอึดอัดทำให้เราเป็นทุกข์เนี่ยเพราะมันไม่เป็นธรรมชาติทำตามสบายๆนะทำสบายอย่าไปเครียดมันมาเดินก็ได้ถ้านั่งแล้วมันเป็นงั้นเรามาเดินก็ได้เวลานอนก็หายใจเข้าพุทออกโทจนมันหลับแบบนั้นนะให้ทำต่อเนื่องทั้งวันตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับนะ What it says is because you have all this tension is because you put a lot of force. You try to force, and it's not natural of a meditation. So you just have to let it be naturally, comfortably relax. Like when you do your daily work, when you're meditating, you breathe normally and everything. You don't have that tension because you're not too much forced to get the result. Because you put so much focus and stress into the in and out breath. That's why it causes you daughters. So he says that just do your just tell yourself that you're just doing your duty of meditating. Whether you get calmness, you're also aware. If the mind is not calm, also you just accept it. Both way, whether calm or not calm, you accept it. You don't you must have the result, must be only calm only. The rest you're not gonna accept it. Then you will not be so tense. Don't need to be too tense. You have to bite your teeth and I have to get this. Concentration. And then that's why all this tension will build up for you. Just do your the right method. You're doing in and out. Calm yourself down. And just sabai. I mean, just relax. So if you really still can't calm yourself down, he said that you can just instead of sitting, you just walk around with what he says, the awareness of the body, or in any postures. Just build up to see whether it can help you or not. Whether standing, walking, or lying down, everything. Because you can do this all day long, all the time, by maintaining the awareness of the body. Because we have a lot of this suffering and stress of this meditation because we desire a lot. We desire to have this jhana or this something like that. No, so we force ourselves to focus so much to get it. Then it's not natural. So maybe it's when you sleep, and then you can what it says, you just focus on in and out breath when you sleep, and then you just sleep. And when you rise again, in the morning when you open the eyes, you just maintain the awareness the method he taught you, to do all that. You can do it the whole day and everything, So his method is just sort of to sort of turbocharge whatever method you're doing now. It's to turbocharge further. It's not saying that what you're doing now is a waste of everything. No. His method is just to add, to make it work faster with the awareness of the body. Yeah, just one last question. Should it be mindfulness on the body or on the breathing? Which should I be doing when I'm walking around or doing chores and on all that? Can I still focus on my breathing or should be on the body? เวลาเขาไม่ได้นั่งภาวนาทำความรู้สึกตัวคือต้องฝึกแบบที่ผมทำเวลาผมดูหายใจเข้าออกหรือ
ต้องรู้สึกตัวกับทั้งอิริยาบถที่เราทำงานอยู่ทุกวัน มีสติรู้สึกตัวอยู่กับงานที่เราทำไม่ต้องหรอกตอนนั้นมันจะจับลมหายใจไม่ได้หรอกเพราะตอนทำงานมันยุ่งเรามีสติมาจับอยู่ที่กายเนี่ยที่เราทำนู่นทำนี่เนี่ยนะเนี่ยจับอันนี้ขึ้นมาเนี่ยก็รู้มีสติรู้อยู่กับการจับแก้ววางลงนี้ก็รู้เนี่ยรู้ตัวอยู่แบบนี้อยู่อันนี้ไม่ต้องเอาลมเข้าออกนะให้รู้อยู่กับงานที่เราทำอย่างนี้สติจับอยู่กับงานที่เราทำแบบนี้รู้ตัวยกขึ้นก็รู้นะวางลงก็รู้เนี่ยรู้อย่างนี้ให้มันต่อเนื่องทำให้มันต่อเนื่องตั้งแต่ตื่นนอนลุกจากที่นอนไปเลยจนเรานอนหลับอีกนะทำให้มันได้ตลอดเวลาแบบนั้นมันเผลอไปก็เอากลับมารู้สึกตัวเหมือนเดิมเนี่ยได้ภาวนาทั้งวันมันภาวนาแบบง่ายๆเนี่ยมันไม่ต้องนั่งหลับตาก็ภาวนาได้ส่วนมากเราจะภาวนาเฉพาะตอนหลับตาอย่างเดียวมันเลยได้ผลน้อยนะแต่เราลืมตาทำเนี่ยมันได้ทำทั้งวันได้ภาวนาทั้งวันมันไม่ได้เลือกการสถานที่นะมันทำได้หมดแค่มีความรู้สึกตัวเท่านั้นเองกินข้าวอยู่ก็ภาวนาได้ก็รู้สึกตัวเอาข้าวเข้าปากก็รู้สึกตัวเคี้ยวอยู่ก็รู้สึกตัวลื่นลงไปก็รู้สึกตัวเนี่ยมันทำได้ทั้งวันมันอยู่กับสติให้อยู่กับตัวอย่างนี้ให้มันรู้สึกตัวอยู่ทั้งวันแบบนี้นะของง่ายๆทำได้ง่ายๆเลยไม่ต้องนั่งหลับตาก็ภาวนาได้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเพราะได้ภาวนาทั้งวันแค่มีความรู้สึกตัวนี่ได้ภาวนาทั้งวันแล้วสติต่อเนื่องนี่คือความเพียรมีสติต่อเนื่องมีความรู้สึกตัวต่อเนื่องเนี่ยคือความเพียรนะถึงเราจะนั่งหลับตาทั้งวันแต่ถ้าเราไม่มีสติมันก็ไม่ได้ภาวนาเหมือนเดิมนะเพราะสติไม่อยู่กับตัวนั่งอยู่อย่างนั้นแต่สติคิดไปอดีตคิดไปอนาคตมันไม่ได้ภาวนาเหมือนเดิมเพราะสติไม่ต่อเนื่องไม่ใช่ความเพียรมันนั่งนานเฉยๆแบบนั้นนั่งนานเฉยๆแต่ไม่มีสติไม่มีปัญญามันต้องมีสติต่อเนื่องรู้สึกตัวต่อเนื่องแล้วมันจะไปทันความคิดเห็นมันคิดมันถึงจะเป็นปัญญาเห็นการเกิดดับถึงจะเป็นปัญญาเห็นไตรลักษณ์ถึงจะเป็นปัญญาเป็นวิปัสสนายาวหน่อยต้องสั้นหน่อยไม่ไหว okay. So he said that just bring the mindfulness awareness to the body as you do the work daily because at the time when you do your work you actually can't catch up with the breath already you can't catch up with the breath so he just lift up the mug so when you lift up the mug you know that you're lifting up you're aware that you're lifting up you put it down you're aware that you're lifting down you know just this awareness is at the present moment so you do this continuously as you rise from the bed until you sleep all the body activities movements so if you careless or overlook you have to bring it back to this body again you know awareness back to this body because you don't need to close the eyes and then meditate because most of us if you close the eyes and meditate your time is very limited so that's why you cannot progress so as you open the eyes and then you practice this awareness it's your meditation the whole day all the time so you're accumulating more of your sati so as you eat you know whether you're chewing then you're aware you're chewing and as you swallow you know you're swallowing awareness is swallowing and all that then you're building up your sati awareness of the body the whole day meditation the whole day so if you maintain or you practice sati continuously this is effort this effort so even if you meditate the whole day close the eyes you know and you don't have the sati you just kind of calmness that is not effort because there's no wisdom developed so because it's very important that you develop the sati will bring you to concentration you'll be able to see your thought and
and then the wisdom will arise. Then you see the rise and fall. It is called vipassana inside meditation. ถ้าสติต่อเนื่องแล้วมันจะไปได้ไวมันเป็นความเพียรอยู่ตลอดสติต่อเนื่องไปมากๆมันจะเป็นสมาธิจิตตั้งมั่นแล้วมันจะทันความคิดเห็นมันคิดเห็นมันโกรธก็รู้เฉยๆไปอย่างเดียวนั่นอย่างที่บอกอะถ้าเป็นอย่างนี้แล้วราคะโทสะโมหะมันเบาบางหมดนะมันเบาบางน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วทั้งราคะโทสะโมหะมันเบาบางลงหมดตัวตนมันก็น้อยลงเพราะสติมันทันความคิดถ้าเราไม่ทันความคิดเนี่ยมันราคะโทสะโมหะไม่น้อยลงก็อยู่เท่าเดิมเพราะเราจะไปเน้นเอาแต่ความสงบนั่งหลับตาก็อยากจะให้มันสงบอย่างเดียวมันเลยไม่มีสติมันเลยไม่เกิดปัญญามันมีสติมันถึงจะเกิดปัญญาถ้าเรามีแต่ความสงบมันไม่เกิดปัญญาให้หรอกถ้ามีสติอย่างนี้แล้วมันจะเป็นสมาธิแล้วมันจะเกิดปัญญาต่อไปสติสมาธิปัญญาก็กลมกลืนเป็นอันเดียวกันจนเป็นมหาสติต้องทำให้มันต่อเนื่องแบบนี้มันถึงจะไปถึงจุดหมายปลายทางได้ถ้าเราเน้นเอาแต่ความสงบมันไม่ทันความคิดเพราะสติไม่มีคำสอนของพระพุทธเจ้ามาอยู่ที่สติเนี่ยมีสติแล้วมันก็จบเท่านั้นเองจนสติสมบูรณ์นะฝึกไปจนสติสมบูรณ์เป็นมหาสติสติสมบูรณ์ไปแล้วมันถึงจะหมดงานมันถึงจะหมดงานทำจนหมดตัวหมดตนจนไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขานั่นแหละมันถึงจะพ้นจากทุกข์อยู่ที่สติอันเดียวทำได้ทั้งวันฝึกสติทำได้ทั้งวันไม่ต้องเสียเงินเพราะเราทำได้ตลอดเวลาเนี่ยไม่ต้องไปซื้อไปหาที่ไหนเราต้องทำเอาเองนะมันอยู่มันไม่มีทำให้มันดีมีได้มันมีน้อยทำให้มันมีมากได้มันอยู่ที่เราจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเองมรรคผลนิพพานก็มีอยู่แล้วแต่เราไม่ทำเราไม่ดูตัวเองมันก็ไม่เห็นตัวเองรู้ตัวเองตามความเป็นจริงมันถึงจะเห็นธรรมมันถึงจะหายสงสัยทำตามที่ว่านี้นะยาวหน่อยครับ Okay. He says that if your sati is accumulating and continuously without break, you develop into samadhi. Where your chitta is firmly established, you're able to catch up with thought and anger. Then your greed, hatred, and delusion, raga, dosa, moha will slowly less and less. And then your concept about yourself, is less and less because your sati is already able to catch up with all the thought and anger. Now you don't have the sati, that's why this greed, hatred, delusion is still controlling you. Because when we meditate, we only put importance in getting the calmness without developing sati. Because without the sati, you can't get the wisdom, the panya. So the sati must be practiced, established, accumulated strength, and then firmly that you move on to concentration. Eventually, will bring you to wisdom.
And if you do this, accumulating more and doing more without break, all these three, sati and samadhi and panya, they will converge into one. They're actually one thing to become the mahasati. Mahasati is a great mindfulness. So if you do this condition without break, and you eventually will reach the final destination, which is nibbana. Buddha only stressed, he only taught you mindfulness, and if your sati is fully established, meaning it's complete, like you reach mahasati, then eventually you sort of finish the job you need to do. Meaning to finish the job, meaning that you don't have to do the job of cutting down all those greed, hatred, delusion. And then yourself, there's no more self for you. Yeah, there's no they, who, they, him, her, no more. Then this is where you like escape from the sea of samsara already. So only thing is sati, mindfulness. And then his way of instructing you is to practice this the whole day, because you have the time the whole day. And this practice of sati, you don't need to get money to buy. You don't need to buy this sati. You can develop yourself. You don't spend money. I'm saying, because you can practice on your own. So it's whether how little your sati is, whether to increase your sati. You already have it, make it more. You don't have it, just increase it. It's only up to you to do it. Like the magga, phala, and nibbana, meaning the path, fruition, and final release is in your heart lah. It's only up to you whether you want to do it or not. Most people they don't look at the magga, phala, and nibbana is inside their heart. They look at outside. They look at something external. So if you do this, as what it says, develop the sati, and eventually, your dukkha will be ceased because you finally release lah. Luang Por, good morning. My question is, I think that I have a tendency to veer into thinking a lot. Can you repeat? I can't hear you. I think I'm more the type which is more prone to thinking, and that I'm now learning like how to feel more, and not label a lot, because I think I learned to try several methods, and this method used to be a lot of labeling as well in the mind. So now I'm trying not to label so many things like actions, whether it's like breathing in or breathing out or chewing, or to generally label. There's a practice that likes to label a lot in terms of the actions that we're doing. So I'm trying to get rid of that, but the thing is, I'm still now very much into the thinking mind, and that sometimes it also tries to see whether if there's greed, hatred, and delusion as a measure of where my practice is. So am I confusing myself in terms of the practice, or how can I be more attuned to practicing the right mindfulness that will then eventually lead to the right samadhi and wisdom cultivation? Thank you. So if I understand your question, meaning that now when you do things, it's like lifting, bringing up, you said the labeling like that, right? Yeah, that one is not so much now. That's why it's very difficult. Previously like that, right? Previously it's like lifting, walking. But the thing is, it's very difficult to put that kind of practice into a daily life. Yeah. And then also, other monks also I've gone to learn was more of the focus was more samadhi, practicing like calmness. So now recently I went to another monk who tries to incorporate both vipassana as well as samatha side. So I'm trying to do that, but I noticed that in the back, previous cultivations are still there, like labeling and stuff like that. So I'm trying to get rid of those and trying to learn how to feel again, because I've never learned how to feel. I so used to think rather than
feel. Feel So awareness, awareness, yeah. So โอเคยูไม่ได้ถามว่าการปฏิบัติของเขา แต่ก่อนเขาจะมีความว่าเวลาทำทุกกิริยาบทเขาจะว่าผมกำลังทำนี่อยู่ว่าในใจนะผมมันช้าๆมันก็รู้สึกผมทำนี่มันช้าใช่โดนทำภาคใจแล้วที่นี่เขาก็ได้ฝึกอาจารย์อีกคนหนึ่งซึ่งมันจะเน้นในการฝึกสมาธิอย่างเดียวแล้วก็ที่นี่เขาเมื่อเขาก็ไปฝึกกับอีกองค์หนึ่งเราแล้วนี่แหละซึ่งมันจะสอนกับสมถะกับวิปัสสนาด้วยทีนี้เขาถ้าผมยังติดอยู่กับความภาวนาเก่าซึ่งมันชอบไปความคิดมากกว่าแล้วตอนนี้ผมจะเปลี่ยนอิริยาบถที่มันจะทำรู้สึกผมยังไม่ค่อยคุ้นเคยก็ผมก็ต้องยังไม่คุ้นเคยผมก็ยังไม่รู้ทำได้หรือเปล่าก็ต้องยังไงต่อเพื่อมันตอนนี้เราจะเรื่อยๆมันจะเคยชินมันจะคุ้นเคยเอง ทำไปเรื่อยๆนะมีสติมีความรู้สึกตัวไปเรื่อยๆแล้วมันจะคุ้นเคยเองใหม่ๆมันยังไม่คุ้นเคยมันก็อาจจะยากแต่เราทำทุกวันมันเป็นความเคยชินเป็นความคุ้นเคยแล้วมันจะง่ายทุกสิ่งอย่างถ้าเริ่มใหม่มันจะยากหมดแหละแต่ถ้าเราทำทุกวันเราทำต่อเนื่องมันเป็นความเคยชินแล้วมันจะง่ายเองอย่าไปเอาหลายอย่างถ้าเอาหลายอย่างเราจะไม่ได้อะไรสักอย่างเลยเอาอันใดอันหนึ่งเอาให้มันจริงๆจังๆมันถึงจะได้ผลอย่างเราเดินเราไม่ต้องไปพูดในใจเราก็ไม่พูดว่าเรากำลังเดินเราอาบน้ำเราก็ไม่ต้องไปพูดในใจว่าเรากำลังอาบน้ำเราแค่ทำความรู้สึกตัวรู้สึกตัวว่าเรากำลังเดินรู้สึกตัวว่าเรากำลังอาบน้ำเราไม่ต้องไปพูดว่าเรากำลังอาบน้ำไม่ต้องพูดแค่ทำความรู้สึกตัวเดี๋ยวมันจะยาวไปเอาหลายอย่างไม่ได้ผลhe said that if you try to get all the method into one you don't get any result because you don't get many method so he says that he said you just do it let it go continuously this one method that suits to you and you put your effort into it at first this practice of awareness to the body you like is quite difficult because you have not get used to it so he just put it in effort let it be just do it and then once you get to it it'll be easy everything that we do if you not get used to the new thing it'll be difficult in the beginning so once you practice and do it just continuously then it'll be easy for you and just choose one method just like when you walk or you take a shower you have to tell yourself that I'm walking no I'm taking a shower no need you're just aware of the body movement that you're doing that now you don't have to give a label or tell yourself you're already aware so his method is that you just aware don't have to tell yourself you just move naturally everything you do is the same just that you aware of it that's all so he just give that just don't use a lot of method just choose one that is suitable to you and then you put all the effort and focus into the one method and you get the result faster yeah I think that's where I'm not sure whether if the right method so is suited so I'm not sure whether that's the right question to ask whether would Luang Por say this is the right method he can't okay then no need to waste so much time and going through because you say that mine is the one then it's like I would it's like I'm selling something so okay cannot like why they hold on do it right because I've done also like 32 parts I've done metta and vipassana and all sorts but right now I'm trying to do like
body contemplation. I mean, like awareness of the body. The part is where I'm trying to do breath together, rather rising and falling of the body overall together with Buddha. And the only thing is, when at times I sit down, I'm thinking, okay, I want to do vipassana, but then realizing later that actually I'm more like samatha. I'm sure that it doesn't really matter, but at the end, I don't want to also not know for sure, and I've actually veered into samatha, and then actually I'm not doing wisdom cultivation at the end, right? So basically, being aware of the body breathing and then rising Buddha together with it. If I detect that the Buddha has dropped off, then I know that okay, my mind has wandered. I bring it back. But then that kind of sounds like it's a samatha practice rather than a vipassana. So, am I on the right track? And towards vipassana cultivation that ultimately will lead towards panya. Yeah. Okay, because you need. So you're talking about the breath is in, put out, is it or what? Yeah. Or just the mantra Buddha? Which one? Not just the mantra together with Buddha. Put. But rather than Buddha, not at the no, you just feel the body. But just general body feeling. Okay. ปัจจุบันโยมแกก็จะมาฝึกกับการรู้สึกตัวใช้อานาปานสติคือหายใจเข้าพุทหายใจเข้าออกโทนะแต่ถ้าบางทีทำมามันพุทโธมันหายแล้วก็แกก็บังคับกลับแล้วก็เขารู้สึกผมกำลังทำสมถะผมไม่ทำวิปัสสนาที่มันจะเกิดปัญญาแล้วก็ผมจะทำยังไงผมต้องฝึกวิปัสสนาเดี๋ยวทำวิปัสสนาเดี๋ยวรู้สึกผมไม่ได้ทำสับสนสมถะก็สับสนเขาไม่ได้ทำวิธีไหนเขามันก็แค่สับสนมันจะเป็นจิตแค่ความสงบให้มีความรู้สึกตัวอย่างเดียวลองทำตามที่หลวงพ่อบอกดูสัก 2-3 เดือนทำให้จริงจังทำให้ต่อเนื่องถ้ามันไม่เห็นผลค่อยกลับไปทำวิธีที่เคยทำมาแต่อย่างที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ยมันก็แค่เห็นความสงบนั่นแหละนะจิตมันสงบทีนี้มันก็ไปต่อไม่ได้จะต้องไปทำวิปัสสนาอะไรยังไงเนี่ยมันไปต่อไม่ได้แต่ถ้ามาทำความรู้สึกตัวอย่างหลวงพ่อบอกยิ่งมีความสงบอย่างนี้อยู่แล้วมันยิ่งง่ายมารู้สึกตัวในการยืนเดินนั่งนอนทำความมีสติทำความรู้สึกตัวอยู่อย่างนี้มันจะเห็นไวมันจะทันความคิดไวทันความคิดไวเห็นมันคิดนี่ก็เป็นวิปัสสนาแล้วเห็นการเกิดดับเห็นไตรลักษณ์นะเห็นมันคิดเห็นมันโกรธเห็นมันไม่พอใจนี่คือมันจะเป็นวิปัสสนานะเห็นไตรลักษณ์แล้วเห็นการเกิดดับแล้วเห็นการเกิดดับเห็นความไม่เที่ยงก็ได้ดวงตาเห็นธรรมนั่นแหละมันไม่ใช่ยากวิธีนี้มันไม่ต้องไปใช้ความคิดวิธีนี้เขาเรียกว่ารู้โดยที่ไม่ต้องคิดรู้โดยที่ไม่ต้องคิดมันคิดขึ้นมาเรารู้แล้วเราไม่ไปกับความคิดเนี่ยโดยคิดโดยรู้โดยที่เราไม่ต้องไปคิดมันง่ายมันไม่ต้องไปคิดมันคิดขึ้นมาเราก็รู้แต่เราไม่ไปกับความคิดเราเอากลับมารู้ตัวเรารู้ถ้าเห็นมันคิดอย่างนี้แล้วเนี่ยเรารู้เฉยๆนั่นแหละมันคิดมาก็รู้เฉยๆมันเป็นวิปัสสนาคือรู้เฉยๆนี่อย่าไปคิดกับมันโกรธอย่าไปโกรธกับมันคือรู้เฉยๆเนี่ยรู้โดยที่ไม่ต้องคิดรู้โดยที่ไม่ต้องคิดอย่างเดียวมันคิดขึ้นมาปล่อยไปรู้เฉยๆไม่ต้องตามความคิดออกไปทำแค่นี้ง่ายๆนะง่ายที่สุดเลยรู้โดยที่ไม่ต้องคิด You said that never mind, but it's important that
is that now he said that okay, you just do one thing now. Now he as he recommended to you lah, to just to keep the awareness to the body, our posture the whole day. I said that so give yourself 2 to 3 months period to try this method, and you do this continuously and seriously lah. Then if you cannot get the results, meaning that you don't see the difference of doing this, and then you don't see the difference in your awareness and everything increases, never mind lah. Then you go back to your old whatever method you have now. So that's why I say 2 or 3 months you give it a try seriously, just awareness body as you do. Because right now what happens is that like what you have right now is that you only your practice you have now is you only focus on getting the calmness. So when you get a calmness, you don't know what to do next. You can't continue. You're stuck there, like most people lah. So if you use this awareness of the body, then your sati is firmly established. You're able to catch up with the thought, you know. And when the anger arises, you don't follow the anger. When the emotion arrives, you don't follow the emotion. You know, then you can see that all the thought rise and cease. You know, things rise and cease. If you have to see clearly because your sati is very strong, that is vipassana. That's in meditation. You're able to see the 3 characteristics of all phenomena because your sati is very strong already. No, so there is you why saying that once you're able to see all these 3 characteristics of things, that's where you just like you develop the called the Dhamma eyes. Dhamma eyes is like stream entry, right? Once you can see all that, but your sati must be very strong. So what he's saying there is he said that just be the knowing without having to think. Meaning that when thing arises, you just know it, you don't have to follow the thought. That's one thing. Knowing without having to think. Knowing without having to think. Meaning that when the thing arises, you know it's anger or anything, you just don't follow with it to fabricate further. Just maintain that, you know, no need to follow the thought, no need to follow the anger, whatever emotion, you know, just be the knowing lah. This is a very easy way lah for you lah. If you use this method lah of, you know, awareness the whole day, awareness lah. Yeah. How do we? Can Luang Por give some examples of how we can do very specific, like, you know, how to go about awareness of the body? ให้หลวงพ่ออธิบายเกี่ยวกับความรู้สึกตัวให้คำตัวอย่างผมทำยังไงเพื่อจะฝึกการรู้สึกตัวนี่อยู่ที่กายยังไงครับมีสติอยู่ที่กายมีความรู้สึกตัวอยู่ที่กายเวลาเดินเราก็รู้ว่าเดินแต่ไม่ต้องไปพูดว่าเรากำลังเดินในใจก็ไม่พูดทำความรู้สึกตัวว่าเราเดินว่ากำลังเดินอาบน้ำอยู่ก็มีความรู้สึกตัวว่ากำลังอาบน้ำกำลังฟอกสบู่นะกำลังเช็ดตัวอยู่กำลังออกจากห้องน้ำเดินออกจากห้องน้ำก็รู้สึกตัวมานุ่งเสื้อนุ่งกางเกงรู้สึกตัวอยู่อย่างนั้นเนี่ยทำความรู้สึกตัวอย่างนี้มีสติรู้สึกตัวอยู่ทั้งวันแบบนี้แล้วไม่ต้องไปพูดว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เดินก็เรากำลังเดินอย่างนี้ไม่ต้องไปพูดทำความรู้สึกตัวอย่างเดียวยกแก้วขึ้นมาก็รู้มีสติรู้ว่ายกแก้วเนี่ยวางลงนี่ก็รู้มีสติรู้อยู่แค่นี้เนี่ยทำอยู่แค่นี้ให้มันเป็นปัจจุบันรู้เป็นปัจจุบันแบบนี้นะไม่ต้องคิดรู้โดยที่ไม่ต้องคิดมันคิดมาก็รู้แต่ไม่ไปคิดกับมันโกรธขึ้นมาก็รู้แต่ไม่ไปโกรธกับมันนะรู้อย่างเดียวรู้โดยที่ไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปปรุงแต่งกับมันนะมันโกรธก็รู้นะรู้อย่างเดียวไม่ต้องไปปรุงแต่งว่าคนนั้นทำให้เราโกรธคนนี้ทำให้เราโกรธไม่ต้องไปคิด
เอากลับมารู้ตัวรู้อย่างเดียวนะอย่าไปคิดกับมันรู้ทันมันก็ดับมันเป็นเกิดดับอยู่แล้วนะโดยหลักธรรมชาติมันเกิดดับอยู่แล้วแต่สติเราไม่ทันมันเลยไม่เห็นการเกิดดับมันเลยไม่เป็นวิปัสสนาเพราะเรายังไม่มีสติSo he said that very simple. I said that mindfulness and awareness must be at your body all the time. As you walk, you know that you're walking. As you walk, you know, you don't tell yourself that I'm walking. No need. Not from the mouth or not in your heart. Just the knowing, awareness. As you take a shower, you put the shower gel on, you dry the body, you out of the toilet, you walk out, you put the clothes on, everything. You're aware of all these things. Don't have to label, don't have to say, I'm putting, no need. Just the knowing, aware of what you're doing at the present moment, anyone. This is what you call mindfulness and awareness of your body, action, the whole day as you're doing. Just like when he lift up the mug, he lifting it up and put it down. At the present, he knows what he's doing, but he didn't say that I'm lifting up, putting. No need. You know, when the thought arises, you know the thought arises. No need to go and fabricate, add more fuel. No need. All right. So if the anger arises or the thought arises, don't follow it and try to like continue on the next episode. So you must be able to catch up with the thought and the emotion. So when you are able to catch up with this thought and emotion, your study is very firmly established. You can see that things are rising and falling. It's sharpened already. So that is where it's vipassana rila. Then that's where the self or your self will be reduced, and eventually not non-self because everything was rises. ทำวิธีใดเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งอย่าไปเอาหลายอย่างเหมือนหลวงปู่ชาท่านเทศไว้ปลูกต้นไม้อยู่ตรงนี้เดือนนึงคนนู้นว่าปลูกต้นนั้นดีก็ย้ายไปอีกอันนี้อีกเดือนนึงต้นไม้ต้นเดิมย้ายไปนี่อีกต้นไม้ตายไม่ได้กินลูกมันนี่ก็เหมือนกันเราต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งเอาจริงๆจังๆอย่าไปเอาหลายอย่างไม่งั้นมันไม่ได้ผลพอคนนู้นว่าอันนี้ดีก็ไปทำอันนั้นอีกพออีกคนนึงว่าอย่างนี้ดีก็ไปทำอย่างนั้นอีกเนี่ยมันจะไม่ได้ผลเลยเพราะเหมือนเราย้ายต้นไม้อยู่เรื่อยย้ายไปปลูกใหม่อยู่เรื่อยย้ายต้นนั่นไปปลูกใหม่เรื่อยต้นไม้มันตายนะมันไม่ได้กินลูกมันหรอกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งทำให้มันจริงมันจังลองทำดูก่อนนะสัก 2-3 เดือนมันเห็นผลแน่นอนถ้าทำจริงๆจังๆเนี่ยรู้สึกตัวทั้งวันเนี่ยนะมีสติอยู่กับตัวรู้สึกตัวทั้งวันเห็นผลแน่นอนยาวเหมือนกันดีกว่าเมื่อกี้นะ Okay, like just say that you just choose one out of so many methods of meditation, but not variety lah, not variety in ก็แล้วไอละ You go like Luang Por he gave like example lah, just like when you plant a tree in this piece of land, and somebody say, hey, that after 1 month the person say, hey, I think this piece of this soil here is better lah. You move lah. So he just dig out the tree and move to that piece of land. After that, the other person say, hey, I think that corner is better. So he keep moving the tree lor. Now eventually the tree die lor without you having eat the fruits lor. ไม่แก่หรอกเอาอย่างเดียว
Also yang dia mesti just only one thing, one method lah, just one method. But the one method that you get, you must be like be real with it lah. 先才去做的啦，先老实就去做 and really serious 去做 ，you know. Because if you try to get a variety of things, it's like what happened to the the moving of trees, moving of new trees 我咪講咯，而 result 是冇 no fruits no harvest So Luang Por says that okay, you try his method 2 to 3 months, seriously, and you wholeheartedly doing it, then you will see the result for sure lah. Which is what they say lah, awareness of the body, the whole thing lah. So I add something lah, because last time you all didn't come. So he was talking to Siu Suan lah. He said that if you can't get the result, I know my head is the stake. You can cut off my head. 唔是話意啊。I said yes. So last time he said that 啦。แต่ต้องทำให้จริงๆนะทำมีสติรู้สึกตัวให้ต่อเนื่องนะไม่ใช่ขี้เกียจก็ไม่ทำนี่ก็ไม่ได้ผล So he said that you must do it จริงจัง you must 这样讲去做了，จริงจัง is like really sincerely. Then when you rise, you do everything, then you sincerely and you heartily 不做咯。Then 你講 then that's why 剛講你係浸位頭啦。我講Luang Por唔是位頭，是綠頭 ，and 我頭。เหมือนถ้าเราเอาแบบหลายครูหลายอาจารย์หลายอย่างเนี่ยเหมือนปลาตัวนี้มาเราก็จะจับปลาตัวนี้แล้วเห็นตัวนี้มาจับอีกเอาไปมาหลุดมือหมดปลาจับไม่ได้สักตัวไม่ได้กินปลาเลยทีนี้แบบเดียวกันเอาให้จับตัวใดตัวหนึ่งให้มันได้แล้วถึงจะได้มาต้มกินนะมั้ยก็เสียรูเหลี่ยมเสียรูเต้าด้วย sorry how can you can it's like now you trying to catch there's a school of fish here lah. So you first you catch this fish, then before you want to go and eat it, hey, that fish is good, it's so good, gotta grab. It's a comparison of that you have so many teachers, meditation teachers, everything is good ma. So you try to get everything ma, then eventually all the fish, if fish 糟了呀，你都别了安尼嘛，you can only catch one at a time ma. So you try to catch so many, so eventually you lost all the fish, you can't eat any of them, So you just take one method lah. He simile lah, he simile. ทำตามวิธีนี้เนี่ยไม่ผิดหวังลองทำดูก่อนอย่าเพิ่งเชื่อแล้วก็อย่าเพิ่งปฏิเสธลองทำดูก่อนสัก 2-3 เดือนทำให้มันจริงจังนะรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลานะมีสติอยู่กับตัวรู้สึกตัวทั้งวันทำให้มันจริงๆดูนะมันเผลอไปเอามารู้ตัวเนี่ยรู้สึกตัวมันเผลอไปอีกเอามารู้สึกตัวอีกเผลอทั้งวันเอามารู้สึกตัวทั้งวันทำแค่นี้เดี๋ยวก็ได้ผลเองเดี๋ยวจะเห็นผลเอง He says that if you practice this awareness of body throughout the day, you will not be hopeless in terms of the result eventually lah. And don't just simply believe me lah, but also at the same time don't simply turn down this or rejected this method lah. So you can just give a try 2 to 3 months, just maintain the mindful awareness of the body the whole day. Even if you careless overlook, you have to bring back the awareness back to the body. Keep doing that lah, and do it sincerely lah, and also put all the effort lah. Then you will get the result lah, for sure lah. ทำวิธีนี้มันได้ทั้งสติทั้งสมาธิทั้งปัญญากิเลสเบาบางไปพร้อมกันต่อไปจะหมดตัวหมดตนไม่ได้มาเกิดอีกหมดตัวหมดตนเพราะไม่มีความยึดมั่นถือมั่นละอุปทานอะไรได้หมดอยู่ที่สติแล้วถึงจะเป็นสมาธิแล้วถึงจะเกิดปัญญาสติสมาธิปัญญากลมกลืนเป็นอันเดียวกันมันจะเป็นไปเองนะทำไปเรื่อยๆมันจะรู้เห็นเป็นไปเองจะหายสงสัยเองถ้ายังไม่ลงมือทำก็จะสงสัยเหมือนเดิม
ต้องลงมือทำเสียก่อนต้องเดินไปให้มันถึงจุดหมายไปปลายทางแล้วมันถึงจะหายสงสัยถ้าท่านคิดเอาอย่างเดียวมันไม่หายสงสัยหรอกนะต้องเดินไปต้องทำให้มันต่อเนื่องเดินจนถึงจุดหมายปลายทางแล้วมันก็หายสงสัยเอง So this method, as you practice, it will bring you to develop sati, samadhi, and panya. And when these three together, as you practice firmly, your kilesa will be slowly, your defilement will be less and diminishing, and eventually, no self lah. Once you know self, you don't have craving and everything. There is no more, samsara for you lah. Because your upadana, your craving is all finished already. Because this sati, samadhi, panya, as you practice more and more, eventually it will converge into one. And they said that you have to do this a lot of effort and continuously until you reach the final destination. Then only your doubt will be ceased, because now you have Dhamma, but this thing can be done. So you say that, okay, you practice this thing without break all the way until you reach the final destination. Then your doubt will be no more about this method. It's asked you to do it this is how he's instructing you to reach the final destination first, since you have the doubt.